Nan a antisipá mas ku un aña i mei pasá ku dado momento tipo di kosnan asina ki bo tin ku laga nan kue nan rumbo trankil pasobra e bèrdat ta sali na kla. Esaki ta un parti di dje, tin mas kos por sosodé. Esaki ta djis e komienso manera mi a bisa semper. Anto bo mester tròm ta saka tròm. Den e kaso aki ami no ta mete den asuntunan interno di ningun partido i mi ta kere mi deseá nan forsa den e lucha ku nan tin, pero echo ta si ku Kòrsou no meresé esaki. Mi ta kere ku den e diskushonnan ku lo bai bin den e dianan ku ta bin aki nos lo haña hopi informashon tokante di asesinato di mi ruman, manera mi a bisa semper ku ta esei ta e meta ku nos tin komo un team magno. Pa saca na cla mas lego ta posibel y pa tur hendenan envolvi haya nan castigo mereci. Y mi ta kere, mi tin hopi sigur cu hopi cos lo bay sali na cla den e dianan cu ta bin aki, di moda cu nos lo haya mas claridad. Mi ta pidi Ministerio Publico pa arbri su oreha hancho hancho, su wowonan hancho hancho pa scucha, pasobra mi ta kere den tipo di gueranan asina aki hopi berdad lo sali na cla. Hecho ta asi cu e persona di Asjes cu a dirigi e pais aki como primer minister pa mas cu dos aña a haci un debacle. El a desgracia e pais aki, e pais aki mas cu dies aña patras, pasobra e no ta interesa. E no ta interesa den yu Corsou, e no ta interesa den pais Corsou, e no ta interesa den nos hobennan, e no ta interesa den deporte, e no ta interesa den nada. E ta interesa solamente den su mes. Ta un tipo di hende asina e ta. E koki ta bai ku un auge. E ta bai ku un auge asina grandi ku dado momento hende lo spanta den e komunidat aki. Pero e mester ke mester a bai pasobra tur kos a bai robes despues di 2013. E pueblo aki no ta bobo. E pueblo a realisá esei. I huntu ku esei bo tin lei naturalesa. Lei naturalesa ta regulá su mes kada tantu tempu. Awor aki, si bo ripará, asta e sol a tin manera un smile riba djawe meinta. Awaseru a kai, Glenn. Awaseru a kabi spat. Kòrsou a wòrdu bendishoná ta dikon? Kiko a pasa ku Kòrsou a haña e bendishon aki? Pero tin muchu mas, pasobra bieu nan ta bisa pena don ta pena largu. Den e kaso aki, nos a sufri hopi. Shen kuarenta hende bai a trabou na Tams, pa tene un hende sali defendé nan. Shen piko hende bai a trabou na un kompania di plèstik den Brievengat, pa tene un hende sali defendé nan. Yunan ta bin skol sin pan, pa tene un hende sali defendé nan. Mi ruman bo wòrdu asesiná. Ku e mesun grupo ku ta sintá aki bo a tene nuebe sali defendé e, ni e nuebe ministernan, ni e 21 parlamentarionan. Ke men di dado momento Kòrsou a wòrdu mal sirbí pasobra a vota pa un par di hende dirigí e pais, e nan ke dirigí nan mes, nan saku i nan famia. Anto e koi tin ku stòp.